famis virtutum ipse esses glorie. Amen. Amen.
in spiritus eius et fluent acque. Divina mense aver uns suum Iacob. Ut in vio labilis uius loci permane ad posse gratium, et beneficia tui cuneris universitas vitae. Deus in seculum seculi, via gaudirensionis, via gaudenituri. Uncite Deus, Deus tuus, ole, ole, titie, reconsortibus tuis. Ire existius initiam venutis inimitate, opteria incite Deus, Deus tuus, ole, ole, titie, reconsortibus tuis. Mira et cunda et gratia vestimentis tuis ad armibus et duoneis, ex quibus delecta verunt et fini. Quod operatus est in nomine Domini.